Di naman, gina idol nilabog idol, lamit namin ka din nilabog idol, for this video mga idol, ara idol, ginigisa gina idol ng panakot idol, no, anti-silunod idol ng ang pagi na, amo na sa idol, hinalunod idol, ginalugay gina idol, nito naman vlog idol, na namit idol, no, tapos idol, butangan kapod coloring, no, na ara si idol, tapos na idol, gata dayon idol, lang kumusan, tapos ilunod na dayon pugaan sa strainer, Nara sa idol, may gata na sa idol, namit kina idol pagaluto sang nilabog na pagi idol. I-share man idol ang video idol, pagdabuhan sa wall mo idol, pugwapo idol, tapos idol nalugay, nara na idol, yilo na sa idol, tapos idol, bukal na sa idol, may batuan idol, dayon, butan mo batuan, tapos katumbal, para magkangkahang idol, wow, kampiyon gida idol, kangkahang gida idol, nami gida idol pagkapagi idol, wow, bukal gida idol, nami gida idol pagkaon mo idol, makaong na si idol, ayan idol, karon matilawag na sa idol pagaluto na. Ang ara na idol, natilawan na idol ayan no. Wow, the best gid idol. Sa sabaw pa lang idol, makangkahang na idol, namit gid. Pag dumaan to sa wall mo idol, pa-share na idol ang video ta ha. Thank you for watching.